10 отсечками по два-три патрона. А что, да? Ва, счастливые часы долуш ву, ца буьйса на кого лол хьачу ву. Дина, олдун, то олдун. Счастливый кого, счастливые часы шолш кого просто даст дух клан халам ерер васих. Ликвидация. На счастливый юкъула 10% набрать делать. Всё, кого лоу сарам буьйсан 7%, 6%, 5% набрать. Шу ликвидация доьлхуш дацара? Ас цхьа бой яьккхина, устаз, вебар, а, ну ладно. Понятно. Шу бой лик дуьйцу лаьцна, мах бел, хах бел. Подвал снайпер ларъеш ю, дӀавала цигара. Вон дӀа ма ваьккхи. Оба, за углом вон, АК-47. И вид ларъя, а сон гуш море. Ву шун курятник ю, араваьлла шун курятник. О, хьалавели шун курятник. Урс ду, 90% хьайла сон. Пау, дар ца вевзун. Сайда алаг. Альпинис подвал решу. Урс эцу, урс эцу, Дауд, иа. У, чуэд урс эц, ибба. Ма деда, ой. Ибба хеш ва. Миссия выполнена. Команда противника разбита. Сохраните коды запуска. Раунд начался. Граната пошла! Кидаю гранату! Мы победили. Команда противника уничтожена. Цхьа а ветийша, чу баьхкина уьш плотно. Раунд начался. Граната! Кидаю гранату! Поберегись! Граната пошла! Я истекаю кровью! Ма веца, ма веца, ма веца. Я, шиъ хилла, кишка йолча шиъ волуш. Ой, сай мини тӀе иккхо, прикинь. Привет, Руслан, ай, Максим. Лиса шиъ вон тӀе хьалхи, Мамад. Цхьаъ вон. Важин шоло вег вон, жди, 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 жди. Вох шун, вох шун, то. Савало, куту. Цунна да хӀунца ло, права хӀунца ло цунна? Ду, ду, бохари. Хая докку. Ай, шуай, тиш, давай, шуай, воло, ста, да, Защитите коды запуска любой ценой. Раунд начался. Хьалваккхийш. Счастливые часы ма ду кху, дядя. Ну, счастливые часы. Ну, да, кху. А? Суна дара уьш цхьана язйина. Всё готово. Дукха язйина. Подвал чохь ю шуна цхьаъ. Фантом муха юьйцу? Ну, тохаьча, ма вон со. Чё, вон шуна? Чё, вон шуна? Вон шуна? А как примерно герз де? Яра подвал. Заполучите коды запуска и отнесите их Со подвалар ваш ву. Раунд начался. Справа вон кхузахь цхьаъ. Хьажа, вообще гуш ма вац, де дакъо. Абу-Бакар реснуть. Цхьаъ ву шуна. Курятник тхо тӀе ву цхьаъ. Ма чӀогӀа туьйцу со. Герз хьайн хьалха Макмилан хьаэца, хьо дукха Макмилан хьаэца. Эца ас. Веца боху со, Османи боху, хьалха ю со Макмилан хьаэца. Хьаэца Макмилан. Макмилан хьаэца, йо. Сайна гонник, хӀара тӀехь сизнаш ма дийла. Сизнаш ма дийла тӀехь. ХӀинца хьалавалар ву Осман лаам. Ау. Иза хьаэца Макмилан, хьаэца, иза Макмилан, хьаэца патрон. И цаьрга Ӏийраш? Я, цаьрга, я. Цхьаъ суьга яр, цхьаъ сайнага яр. Кхин цхьаъ хӀерун цигахь, сайнага ярун. Юда, дом ма ю. Дом бер ва мощный. Цара хьаэца, цара хьаэца, цара уьш бара ящик яр. Хьалваьлла хӀунда ящикаш? Суна иштта чӀогӀа туьйра цо. Добудьте коды запуска и верните их на нашу базу. Алло, кхин цхьаммо. Раунд начался. Вентиляция ю шуна цхьаъ чола ара ма ваьлли ларвеш, бора хьалтоьхча. Хьажа, хьан дера дуьхьа. Вот, вот так вот, иштта хьаэцна тури. Ара агӀор воху шу шуна справа. Коды запуска возвращены на базу. Ба, ба, слушай, стоят, хьайохку тара уж. Коды запуска в порядке. Йо. Саид, на тебя. Ре, ре, со долах чу хьоьжуш, аш я палбицу. Суна веду, кстати, Альпин ма туьйху. Захватите коды запуска и доставьте их. Кишка вахниш. Раунд начался. Слева. ДӀавоха шу, дӀавоха шу, дӀавоха шу, блин, а меллиш дар ид. Ала. Граната! Кидаю гранату! Ой, ты что, целый? Цхьаъ Ӏуьллуш шу. Али, хьан даьтта вуьту къаьрши?